Nowuat von Dodes. Finjt emol selfst ut, woo goot de Har es. Woo goot es daut fa däm, dee sikj opp am velat. Psalm 34, Varsch 9. Gott sajcht to ons: Komt, komt un nämt von mie un seet emol, woo goot ekj sie. Ekj hab daut goot väa met junt. Jie woaren Erfolch haben, wan jie jun Vetruen gaunz opp mie saten. Ekj woa daut beloonen. Jie woaren schmakjen, woo goot ekj sie un woo goot mien Väanämen fa junt es. Dan woat doa een gooda Wajch sennen un see woaren dän dän heiljen Wajch nanen. Wäa nich em Hoat rein es, woat doa nich bowen gonen. Dee es fa soone, dee sikj aun dän Wajch hoolen, de Schosselje woaren doa nich bowen gonen. Doa woat kjeen Leiw sennen, un kjeen jefäadeljet Tia woat doa gonen, soont es opp dän Wajch nich to finjen. Dee es fa dee, dee frie jekoft sent. Jesaja 35, Varsch 8 un 9. Dis Aufschnett von Jesaja jleich ekj sea. Doa woat een Wajch von bloos Sonneschien, Väajel un Flettasch sennen, wua aules scheen es. Soo aus een kjlienet Kjint, waut een schaftjet Bilt molt, een Wajch derch eene Weid stapt, met Sonneschien un Bloomen, eene Welt, soo aus maun sikj daut wenschen wudd. Daut es, waut Jesus ons aunbeet. Schmakjt un seet, woo goot de Har es. Hee lot ons enn. Hee steit nich met eene oppjehowne Haunt ver ons, om ons to vemonen, oba hee heet ons welkom un sajcht: Dit es, waut ekj junt jäwen well. Dit es aula omsonst. Sat junen Gloowen opp mie, vetrut mie. Kjeena woat die en de Nacht dan aunroopen un sajen: Wanea woa ekj mien Jelt kjrieen? Kjeen willet Tia, kjeena, waut die kjwält un von die stält. Bie däm Harn jeft daut nuscht soo waut. De Har es ons Schutz. Wie kjennen ons aun am vestäakjen. Ekj jleich disen Wajch. Soogoa dee, waut nich soo besonda kluak sent, woaren sikj hia nich vebiestren. Dit jefelt mie besonda. Eena kunn sajen, soogoa soone, waut dän Wajch nich kjanen, woaren bat aum Ziel komen. Un wan ekj nu jrod uk nich eene Leesunk fa daut Problem hab, wua ekj nu jrod bennen sie, woa ekj bat eene Leesunk komen, wäajen Gott mie goot leit.